Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área konstrusaun Pasar Senggol, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho progresu konstrusaun estrada husi Pasar Senggol, Dili, to'o iha área Kuluhun. Tanba maluk sira, ita hatene katak projetu ne'e implementa husi kompañia Montana Diak, hahú iha tinan 2024 liubá. No tuir planu katak projetu ne'e sei termina iha fulan Dezembru tinan 2025. Tanba ne'e falta de'it fulan hira atu konklui projetu ne'e iha tempu badak. Tanba ne'e maluk sira, tuir dadus ne'ebé ami asesu katak daudaun ne'e kompañia implementa projetu ne'e atinje ona porsentu 65. Nune'e falta tan fulan tolu, fulan lima, sei konklui projetu ne'e hodi entrega ba governu. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba progresu konstrusaun estrada iha área Pasar Senggol nian, ha'u sei halo entrevista ho supervisor kompañia Montana Diak, señór José Pereira. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós ba ita. Ita-boot bele update hela kona-ba progresu konstrusaun estrada ne'ebé daudaun la'o iha Pasar Senggol. Mais ou menus daudaun ne'e atinje ona porsentu hira? Sin, agora daudaun ne'e atinje ona porsentu 65. Depois agora daudaun ne'e ita sei aselera tan ho trotoar, ema la'o nian. Iha trotoar sorin-sorin, ita halo ona iha 600 lebih meter, ita halo hotu ona. Depois hotu tiha, lakleur semana ida ho balu tan, hanesan ne'e ita tau ona alkatraun. Alkatraun ba estrada. Sin, ida layer primeiru nian ita tau alkatraun. Entaun daudaun ne'e be, saida maka konklui ona? Por ezemplu, ita haree ne'e iha mós kuda ona ai-funan, tau ona trotoar ba ema la'o. Falta saida, karik falta valeta ne'e maka seidauk konklui projetu ne'e? Sin. Iha uitoan tun ba kraik iha Litakul nian tun ba. Iha uma andár ida ne'ebá maka sira sei sobu neineik. Maibé ida-ne'e hotu ita komesa aselera daudaun ne'e. Entaun agora falta saida mak seidauk? Falta saluran de'it, saluran iha metru hira oan de'it tun ba kraik atu kaer malu ho ponte Habibie nian. Saida mak hotu ona, ita haree iha ne'e iha muru protesaun mota mós hotu ona, iha bele esplika detalle tan kona-ba progresu 65 ne'e atinje saida-saida? Iha ne'e iha trotoar, tama iha trotoar hotu ho biskos, ho sabé sira-ne'e, agora daudaun ne'e iha tama ona biskos, ita halo pemadatan, ida-ne'e mak hodi tama ona 65%, sin. Ho ai-funan, ho tan buat hanesan trotoar ida kinur ne'e, ita monta hotu ona, hein semana ida rua tan ita halo hotu. Orsamentu sai ona ba projetu? Sin, ne'e kontratu iha. Orsamentu iha 2 juta resin. Sin, husi ponte Habibie nian to'o Kuluhun. Tuir kontratu loloos ne'e, projetu ne'e implementa, hanesan ohin ha'u halo introdusaun katak projetu ne'e hahú iha 2024, no sei termina iha 2025. Karik projetu tuir kontratu ne'e loos ka, ou karik tuir kontratu ne'e tenke termina iha sá fulan? Sin, iha kontratu laran tenke to'o Dezembru, Desember, bulan 12. Maibé ita haree ho cuaca, se advés ita atu tau alkatraun, advés udan ne'e, udan tun derrepente, tanba ita la hatene kala. Entaun se bele mós to'o bulan 12, be to'o bulan la to'o tan, sin. Ami sei esforsu an para hodi aselera lalais projetu. Se ita atu garante ke projetu ne'e kualidade, karik husi kompañia Montana Diak implementa ne'e kualidade duni ka oinsá? Sin, iha ne'e iha servisu, bainhira kuandu atu cor uma, ita tenke foti nia stempel husi laboratóriu, hasai, foti nia stempel hotu, depois iha biskos, ita koordena nafatin ho sira Obras Públikas, husi laboratóriu, ho ADE. Sin, ami sempre servisu hamutuk ho sira, mai haree tes nafatin biskos, sabés, depois hotu sira bele ona maka ami foin hampar. Se estrada ona, estrada ne'e maka konklui ona ne'e, bele fasilita transporte hira maka bele, loroloron bele, por ezemplu, nia bele okupa estrada ho metru sira hanesan ne'e? Sin, iha ne'e iha dezeñu ne'e iha hanesan uitoan. Iha dalan loos ne'e 12 meter, iha parkiran, ita gini iha barak iha parkiran ne'e, ne'e 17 meter. Ne'ebé ha'u sente 12 meter natoon ba ema bele asesu ba mai. Hanesan antes ne'e informasaun katak projetu ne'e, estrada ne'e sei halo jalur rua, maibé tuir esplikasaun balu ne'ebé ha'u hetan husi ita-boot katak jalur rua ne'e la akontese, jalur ida de'it. Sin, tinan uluk memang iha planu dehan atu halo jardín, maibé iha mudansa fali, entaun tenke halo ho jardín para ema lokraik, ema bele asesu, ema bele la'o, tanba ne'e besik ospitál boot kala. Entaun ida-ne'e maka governu planu fali. Entaun jardín ne'e muda fali ba, halo jardín nafatin iha ki'ikoan-ki'ikoan sira, orsida ita sei tau kadeira, ou bee, jardín ki'ik tetap iha, maibé dua jalur la konsege tanba ita haree ne'e ladún macet ka, ladún la saida ka lae. Ida-ne'e mak hodi governu fó mai, fó dezeñu ne'e mai, ami halo tuir fali dezeñu ne'ebé mak governu fó mai. Entaun, dezeñu iha mudansa husi Ministériu Obra Públika? Sin, iha mudansa ne'ebá, sin. Mudansa boot saida mak akontese iha dezeñu ne'e, ne'ebé ita-boot sira implementa antes ne'e, depois de to'o iha klaran mudansa iha dezeñu? Mudansa maka ida-ne'e de'it, ida, sin, sin, jardín ne'e de'it. La iha mudansa boot seluk. Sei tau kadeira hira, mais ou menos, depois de implementa? Ida-ne'e maka ha'u seidauk fó sai loloos kadeira hira, maibé orsida ai-funan sira-ne'e ita kuda hotu, depois ita haree fatin ne'ebé mak folga, fatin ne'ebé maka luan uitoan, bele tau kadeira, bele ema tuur, lokraik ema la'o halimar, ema bele tuur. Ita haree iha ne'e tau ona ai-horis sira, ai-horis sira mais ou menos hun hira maka kuda husi parte B.J. Habibie nian to'o iha área Kuluhun? Sin, husi Kuluhun nian seidauk, ho be ponte B.J. Habibie nian sai mai tuan Kapela nian ne'e seidauk. Só husi Kapela nian ba to'o iha ponte Tokobaru. Ne'e ita kuda ona sekitar 70 pohon. Ne'e ai saida? Ai kafé, ho ai rozas, ho hali mutin ne'e. Hali mutin. Projetu ne'ebé ne'e konklui ho di'ak? Sin, ha'u fiar katak, ami fiar katak sei konklui ho di'ak. Ho iha kualidade. Sin. Ya, nada. Maluk sira, estrada, konstrusaun estrada iha Pasar Senggol ne'e sei kompleta mós ho instalasaun solar painel husi kompañia Montana Diak. Objetivu instalasaun solar painel ne'e hodi fasilita komunidade sira atu bele asesu jardín ka halo movimentu iha tempu kalan, nune'e bele evita mós asidente tráfiku. Maluk sira, tuir dadus katak projetu ne'e gastu orsamentu hamutuk millaun 2 resin dolar amerikanu. Estrada ne'e ho nia luan hamutuk metru 17. No mós naruk hamutuk metru 1118 husi kedas Jardín B.J. Habibie nian to'o iha área Kuluhun Dili. Projetu ne'e sei konklui iha Dezembru tinan 2025. Espera katak kompañia Montana Diak sei implementa projetu ne'e ho di'ak nune'e bele aselera prosesu konstrusaun tuir kontratu ne'ebé iha, hodi nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.